Yo ka maagiah undang ka si Rio, ah. Rio lah lewat. Tapi awak ka baralek, anak nan bonsu lah baralek. Ah, bilo ko lah, lah? Eh, tanggal 26. Kan hari Salasa tibo tu. 26 bisuak? Iya, kan lah bisa tibo, ah. Eh, 26 ndak bisa bana, 26 ka parak nah. Ndak itu dah, tanggal 27 lah. Digeser baralek tu saketek. Beko dek 26 tu ka parak lo, ah. Itu lah geser sahari tu bisa nah. Mano ndak bisa lah. Ah, yalah, entahlah. Ah, Niar. Ah, geser lah si Rio ndak lo bisa tanggal 26 ko dah. Geser lah baralek ko tanggal 27 ya. Yo danga lah kecek den dek kau. Lah, den nan maatur alek ko den sado ko. Nah. Ndak bisa, ndak bisa baa lo kecek kau mah. Pokok tanggal 27, nah. Yo japuik lah undang ka rumah-rumah urang, kok lah baserak undang. Manga diantaan undang tu capek-capek ka patang. Japuik undang tu baliak rumah ka rumah tu. Iyo ndak baa doh, kau.